kasadonyo kawan-kawan yang ado di dunia maya dan dunia nyata. Hari kini ko kito berada di Terminal Aua, Kota Bukittinggi. Sekarang kita akan melihat dan menyaksikan bagaimana aktivitas sehari-hari, kegiatan yang dilaksanakan oleh masyarakat dan pengunjung yang ada di Terminal Aua, Kota Bukittinggi. Sekarang kita saksikan dan kita ikuti bersama-sama. Ayo. Oke, teman-teman semua, sekarang kita berada di Terminal Aua, Kota Bukittinggi. Pada kesempatan ini saya ditemani oleh sahabat saya berdua. Nah, satu namanya Anas Beh. Beh. Anas Beh orang mana kamu? Orang Jambi, Muaro Bungo. Jauah. Mana ni? Hah? Aku Iya. Iya, Mak. Alah. Kemudian yang satu lagi itu ada namanya si Ari. Mana si Ari ko? Tadi lu, Ari. Nah, ko si Ari. Nah, ini si Ari namanya. Ya, orang semakin ramai di sini, teman-teman. Ari, pai manga, Ari? Main-main. Ah, pai main-main. Main-main aja kok. Susu-susu ah. Lelo lah ngecek tu. Kok berang urang kawak ko susu ni ngecek tu. Hah? Cari lagi ni. Suasana. Susu ah bisa siko ko. Ah, payah cari. Nah, jadi kini awak sadang kaliliang kini di seputaran Terminal Aua, Kota Bukittinggi, basamo Ari. Nah, jan lupo follow IG-nyo si Ari, ah, kuah, bawah, kuah. Lah, follow di. Nah, lah, ado punya IG no. Weh, tak ini no, tak ini sana. Tak usah lah, tak usah lah di-follow lah, nak IG no. Nah, jadi kito kini sadang kaliliang-kaliliang di Terminal Aua, Kota Bukittinggi. Banyak siko sanak. Kama pun tujuan dunsanak ko bisa diantaan ko. Nio ka Medan, nio ka Aceh, sama lai. Nio ka Pakanbaru, nio ka Medan, Medan alah ka Cina. Ah. Nio ka Korea bisa. Korea, Korea, nggak bisa iko. Bisa. Nggak bisa doh. Korea nyo harus pakai naik pesawat. Wajar, eh. Tu pakai kabin, Mak, tu. Nah, jadi baduo ko iko programnyo iseng-iseng membawa berkah. Ah, awak taruih bajalan ko sanak, ah, sadonyo. Banyak oto iko nah. Oto travel ko sanak. Kami bajalan nak Karena kita ditakdirkan. Tantu arah doh. Tujuan pun ndak jaleh doh. Model iko. Barusak baduo kan. Jadi iko banyak sanak ko. Nio naiak travel bisa. Nio naiak bus bisa. Nio naiak bendi, ah, bendi ndak ado, ndak ado. Nah, mungkin ndak bisa kini tu sanak. Besok lah deh. Wah, usulkan dulu samo wali kotanyo dulu. Nio yang nio pai baliak kampuang, pulang kampuang, ka kampuangnyo masiang-masiang. Nah, jadi, jan ragu, jan bimbang. Sanak bisa naiak oto, bisa mamiliah. Kama tujuan sanak. Nah, awak di siko dulu banyak di siko ditunggu di sanak. Untuak mananyoan ko, pai kama awak. Itu ado ALS, ado namonyo Bintros, ado NPM, ado alai. Banyak Helmi, banyak sanak. Jadi bagi dunsanak yang nio baliak kampuang, jan ragu-ragu, datang sajo ka Bukittinggi. Dima kampuang sanak. Lah, jan manangih lo. Nah, kini ko awak masih basamo samo sahabat ko, si Ari. Ari si Ganteng, penjaga dan pengawal gudang Paris Swalayan. Nah, punyo si Ari namonyo ko. Si Ari namo awak nah. Roy namo awak. Roy. Alah si Roy lah berubah lo, sampai ka Bukik berubah namo rupo sanak. Baa carito ko. Nak berang amak ko. Nah, sekarang awak masih berlanjut bakaliliang ka Terminal Aua, mancaliak suasana dan kondisi bagaimana aktivitas sehari-hari masyarakat yang ado di Kota Bukittinggi ko. Nah, jadi ndak paralu sadiah dunsanak doh. Nah, bangku banyak. Nah, jan sampai katinggalan oto nak, bagi yang lah mamasan tiket tu, jan sampai katinggalan oto. Rugi. Ah, rugi beko. Babuang pitih. Nah, kini awak kini masih juo bajalan baru ah. Mancaliak suasana. Ko tu lah apo ah? Oh, alah iduik masinnyo. Putra Pelangi Perkasa. Nah, ko tu lah siap ko di sana. Ah, jan sampai tingga tu, ko masin lah iduik ah. Nah, yang ka barangkek, barangkek juo kan. Nah, yang ka naiak oto, naiak oto capek. Nah. Nah, banyak ko ha. Oto lah iduik, masinnyo. Ha. Banyak tu. Nan mangklakson banyak juo ko. Tahanan di klakson ndak tahu ado. Nah. Jadi ini namanya suasana terminal di Aua, Bukittinggi. Nah, bagi dunsanak yang ingin pulang kampuang dengan tujuan ke masing-masing daerahnya, jan ragu, jan bimbang, cukuik pai ka Aua ko, sabuikan nio kama tujuan awak. Nah, kalau dunsanak sadonyo masih lamo wakatu untuak ka barangkek lai, jadi dunsanak bisa main-main di siko. Bisa balanjo, bisa mancari oleh-oleh, bali oleh-oleh untuak keluarga kan. Nah, jadi banyak yang bisa dikarajoan kalau di terminal Aua Bukittinggi ko. Ko oto ketek-ketek ado lo, oto gadang ado. Sadonyo lengkap. Nah, nio kama sanak diantaan ka tujuan masing-masing. Baru sanak ka datang, nah, itulah kanai panggia tu. Kama, nah, kanai sabuik tu, tak gitu. Kama dunsanak ka pai. Kanai sabuik, kanai panggia. Nio Pakanbaru, nio ka Solok. Baik di dalam daerah maupun luar daerah, bahkan sampai ke Jakarta pun akan dipanggia. Nah, nio ka Jakarta, nio kama. Nah, kama nio sanak? Awak nio kama? Awak sanak nio ka Japang, tapi ndak sampai-sampai tujuan. Ah, jan sampai ka Japang lo sabuik kamari, berang urang ka awak. Ah, kok berang agen lo, agen batanyo, kama, pai kama, sabuik ka Japang tu. Kanai sabuik awak beko, nan indak-indak beko. Urang sanak. Nah, kini caliak tu, dateh tu caliak sanak ah. Urang sanak bongkar muat ini. Bagi yang sanak yang ado kiriman lah, kiriman, baa jenisnyo ko. Nah, di ma kampuang sanak? Nah, ngirim. Ngirim lah tu. Nah, tu ado ateh tu kanai buek, kanai buekan di sinan. Mau kirim, boleh, bisa. Lah, sampai itu dulu sanak deh. Untuk informasi tentang terminal Aua ko nanti bapandai-pandai lah siko kalau lah tibo-tibo deh. Nah, inyo tadi awak lah cubo kaliliang-kaliliang terminal Aua, lah awak caliak baa suasana dan kondisinyo sanak yo. Ini awak cubo masuak ka masiang-masiang, apo namo itu, masiang-masiang outlet, outlet, ah, namo itu? Bus. Loket, loket bus. Ah, yo, loket. Outlet ni salah sabuik. Jadi, awak kini awak cubo masuak ka, apo namo itu, ka loket masing-masing yang ado di terminal Aua ko sanak. Kama se tujuannyo, misalnyo tu sanak nio pai ka Pakanbaru. Oto a sanak ka naiak, gitu kan. Ah, siko awak jalehan sanak yo. Tapi sabalumnyo jangan lupo subscribe, subscribe, subscribe. Oke yo, sanak. Sadonyo, mari kita lanjutkan kegiatan kunjungan kita. Ayo kita lihat loket masing-masing yang ada di sini. Ayo, kita ikuti. Ko kan masih langak nah sanak nak. Nyo suatu tadi mah pagi. Jadi kalau sanak nyo pai kamari ko, jadi mesti pagi tu capek-capek, jan sampai talambek nah. Jadi kalau talambek ko tingga di oto, tingga di oto ko payah awak. Jadi baliak kampuang tu kan. Nah, yo, yo. Nah, jadi dunsanak, kalau ka pai kamari ko memang targetnyo harus pagi, jan sampai talambek. Kalau lah jam 12 model-model iko ko sanak, lagi dah jadi tu lah. Oh, ado banyak jenis loket. Ado loket Teratai Satria Jaya. Nio pai ka Lubuk Basuang, ka bawah nanti Simpang Tigo, Simpang Ampek. Nah, ado lo Balige Medan, Banda Aceh, dan lain sebagainya. Nah, itu yang loket PT Teratai Satria Jaya. Ini awak caliak sanak, sanak ni. Apalah banyak pengunjung yang datang kamari ya, untuk pulang kampuang. Ya. Banyak kan sanak, Ayah, PT Ayah Transport. Nah, tujuannyo pai ka Jambi, ka Palembang, Jakarta, Bandung, Padang Sidempuan, banyak. Banyak kan tujuannyo. Jadi, dunsanak kalau nio baliak kampuang, jan lupo capek-capek kamari. Nah, jan lah sore lah Kosong, kosong bana. Nah. Wah, abang mah tak tahu ado. Wah, abang mah. Jadi kalau dunsanak nyo pai kamari, hubungi abang ko capek. Ado nomor HP bang? Ah, kontak HP abang ko. Namo bang sia, bang? Nah. Nah, oke. Nah. Nah, tak mau diwawancarai. Tapi yang jelas, sanak yang ado di siko kasadonyo, menunggu memang satu hal yang membosankan. Tapi carilah kreativitas-kreativitas yang memungkinkan kita untuk bisa mengusir rasa bosan, ya, sanak. Ah, nanti awak akan cubo sharing baa caro mengusir rasa bosan katiko awak manunggu. Nah, kini awak ikuti dulu. Nah, bisa nanyo ka ini, ya. Jan ragu, jan timbang, kalau awaknyo dari Jakarta, tu kan. Jan paniang lo lai, caliak se iko ko. Aduh, singgah Bukittinggi, ah. Jan timbang, jan ragu. Di Simpang Ampek ado. Simpang Tigo. Ah, Simpang Tuo yang ado sanak. Kalau tadi ujuang tadi sampai kini, tak nampak doh. Simpang Tuo doh. Ah, Simpang Tigo, Simpang Ampek, Akinali, Pasaman Barat. Ah, di ma lai? Ado sajo. Ini awak cari yang lain. Ah, itu ciek di sanak. Kalau sanak lapa lah, paruik nak. Ah, jan khawatir. Siko banyak urang galeh. Ado sate, ado nasi bungkuih, ado nasi kapau. Alai. Nah, banyak sanak. Jadi jan ragu, jan bimbang. Bukittinggi sebagai salah satu solusi bagi perjalanan anda. Ayo, awak cari. Ah, itu abang ko lah tu, galak-galak bang, situ surang. Ah, itu abang ko pengunjung, ah. Ah, sapa nama bang? Ah, salam dulu. Ah, abang ko namonyo Andi. Ah, abang dia apa nama, bang? Dari Kinali. Dari ma bang tadi, bang? Dari Pakanbaru dunsanak. Tujuan ka Kinali. Ah, jadi nanyo oto lah, kau caliak lu, dua lu. Ah, Helmi. Helmi, bang. Jadi, kalau sanak dari Pakanbaru, nyo pai ka Kinali, nanyo oto Helmi. Ah, ko abang ko, aponyo salah satunyo, Bang Andi namonyo. Ah, jadi dunsanak sadonyo, jangan lupa subscribe ya, subscribe channel kita. Oke, sekarang kita lihat yang lain. Kita lihat yang lain. Jadi kalau banyak lapar, banyak hidangan, makanan, apa gitu kan. Ya, tu jadi jangan suah. Ini tadi lah. Ah, ibu ko, ha. Model ibu ko kan, panggaleh. Ngopi bisa. Alai. Makan nasi, makan lontong, sado makanan ado di siko. Kuliner, kuliner. Ah, kuliner pokoknyo. Jadi, jauah dari Jakarta, dari Surabaya, dari Malang, dari Pekanbaru, dari Jakarta.